Сегодня мы посмотрели фильм «Сестренка» Александра Галибина, который сняли по мотивам произведения Мустая Карима «Радость нашего дома». Я настолько под впечатлением. Я даже не знаю, как выразить свои эмоции, потому что там было несколько моментов, на которые мне хотелось очень сильно разрыдаться. Я настолько прониклась этой историей и настолько поверила в эту историю. Минең уйлауымса, был фильм беҙҙең республика өсөн, беҙҙең халҡыбыҙ өсөн ҙур бүләк. Һәм был фильмде һәр кем барып ҡарарға тейеш. Мин үҙем Мостай Кәримдең ижадын бик ныҡ яратам һәм, әлбиттә, кинотеатрҙарҙа ошо фильмде күрһәтеүе ул минең өсөн ҙур тантана, ҙур байрам, һәм мин был көндө ашҡынып көттөм, килдем һәм тулҡынландым фильм алдынан, сөнки мин ниндәйҙер бик шәп фильм көткәйнем һәм мин был фильмды ҡарай алдым.